Gamlak Vakna 30. Numeite kiciamna ngeina. Moses in Israel minam lutangte tungah Topa thupiak hih bang ahi hi. Mi khat in Topa tungah thuciamna a ciam ciang ahi a, amah in a zuih dingin kiciamna a bawl ciang ahi zongin amah ciam pel lo ding a, ama kam sung panin a gingkhiate khempeuh tawh kizui-in gamta ding hi. Tua ahih kei leh numei khat in Topa tungah thuciamna bawlin a pa inn sungah nungak in a om sungin kamciamna tawh amah kikhih tawm a, amah in a zuih dingin thuciamna le kamciamnate a bawlna a pa in za napi-in ama tungah bangmah a cih kei leh ama thuciamna khempeuh kip ding a, amah a kikhih tawmna kamciamna khempeuh kip ding hi. Ahi hangin a pa in a zak ni-in a lungkim lohna a tanu tungah a gen leh tua nu thuciamna, amah in a kikhih tawmna kamciamnate khat zong kip lo ding hi. A pa in nial ahih manin Topa in tua nu maisak ding hi. Tua numei pasal khat tawh kiteng a, amah a kikhih tawm a, thuciamna ahi a, ngaihsun lopi-in a kampaunate ahi zongin a pasal in za a, a zak ni-in a zi tungah bangmah a cih kei leh tua numei thuciamna kip ding a, amah a kikhih tawmna a kamciam kip ding hi. Ahi hangin a pasal in tua thu a zak ni-in a lungkim lohna a gen leh amah a kikhih tawmna ahi numei tunga om kamciamna le ngaihsun lopi-in a kampaunate amah in phiatsak ding a, Topa in tua nu maisak ding hi. Ahi hangin meigong numei thuciamna ahi a, a kima numei thuciamna ahi zongin amah in a kikhih tawmna peuhmah ama tungah kip ding hi. Numei khat in a pasal inn sungah thu a ciam ahi a, kiciamna khat tawh kamciamin amah a kikhih tawmna ahi zongin a pasal in za a, a zi tungah bangmah ci loin a nial kei leh ama thuciamna khempeuh kip ding a, amah a kikhih tawmna thuciamna khempeuh zong kip ding hi. Ahi hangin a pasal in tua thute a zak ni-in a phiatsak leh ama thuciamna tawh kisai-in a kam panin a gingkhia peuhmah ahi a, amah mah a kamciamna tawh kisaite ahi zongin kip lo ding hi. A pasal in tuate phiatsak ahih manin Topa in tua nu maisak ding hi. Thuciamna khatpeuh ahi a, antang dingin a kikhihna kamciam khatpeuh ahi zongin a pasal in kipsak thei, a pasal in phiatsak thei hi. Ahi hangin a pasal in tua a kiciam ni-a kipanin a zi tungah bangmah a cih kei leh amah in a zi tunga om thuciamna khempeuh hitaleh, a kamciam khempeuh hitaleh a kipsak ahi hi. Amah in tuate a zak ni-in ama tungah bangmah cih lo ahih manin tuate a kipsak ahi hi. Ahi hangin amah in tuate a zak khit ciangin a nung phiat leh amah in a zi mawhna pua ding hi, a ci hi. Hihte pen pasal le a zi le a pa inn sungah nungak in a om laitakin a pa le a tanu kikalah a om Topa in Moses a piak ngeinate ahi hi.